Ayesha, good morning. Uy, good morning, baby. Oh, ay sus! Ganda naman ng gising ng baby. Uy, nasa mid po. Sino nakaalala, baby girl? Ayesha. The. Good morning. Today is July 24, 2013. Yesterday is your 2 months year old. The say hi. Ngayong 2 months ka, anong tricks mo naman ngayon, baby? Ano na namang mga pakulo yan? Anong pakulo ng baby ko? Kindat-kindat. Uy, nabubugnot. Good morning daw. Good morning, baby. Oh, oh. Gusto nang maglinis? Ay, naghigap. Gusto nang maglinis yung baby na yan para presko na. Maligo. Gusto naman ng ligo niyan. Uy, baby. Suplada. Oh, oh, pajak-pajak, oh. Oh, baby girl. Baby. Yesha. Oh, sus, nagigab. Oh, wagas kung makahigap. Yee, baby girl. Hello. Ay, naiinip na ikaw. Where are we going? You want to go outside? Yes. No. You can't. You're still a baby. Baby. You see, oh. Look, oh. It's hot in the outside. So, how can we go? See? Baby. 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 Naku, nagbubura na naman ako. Oh, higap. Higap. Ooh. Bye-bye. Bye-bye. Say hi. Bye-bye ka na. Oh, raise your hand. Oh, raise your hand daw, baby. Bye-bye. Yes, ha? Uy, uy, uy. Nagpakitang gilas. Oh, baby. Yes, ha? Bye-bye. Bye-bye. Alfreda. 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 Uy, Alfreda. Say hi daw, Alfreda. Be. Bye-bye, Alfreda. Uy, Alfreda. Oh. Uy, gusto niya pangalang Alfreda. Kamukha sa sila ng pangalan ni Papa. Uy. Oh, Alfreda. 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 Uy, Alfreda. Uy, beautiful eyes si Alfreda. Alfreda. Gusto mo pangalan ng Alfreda? Para kapangalan mo si Papa? Oh, Diyos ko, alam naman yung binibidyohan siya. Oh, Diyos ko, oh, lilinisin na naman natin yung dila mo. Be, madumi na uli. Uy, tamang-tama, maglilinis na si Alfreda, pati dila. Lilinisan na ni Mama. Uy, nagigab na si Alfreda. Uy, gustong-gusto yung pangalang name ni Alfreda. Uy, pogi ba si Papa mo? Pogi ba si Papa? Pogi si Papa? Opo, pogi.
Huh? Pogi si Papa? Ha? Pogi si Papa? Uy, say yes. If you agree. And if you're not agree, say no. Okay, smile na lang if you say yes. Pogi si Papa? Pogi si Papa? Ha, baby? Alfreda? Pogi si baby? Ay, pogi daw si baby. Pogi si Papa? Ha, Alfreda? Alfreda? Pogi si Papa? Opo. Hala, pogi si Papa. Siyempre, pogi si Papa. Uy. O, say bye-bye na muna. Oh. Oh. Usus, usus. Usus. Ang kit-kit naman ng baby na iyan. Say bye-bye. Until next time.